Diolch yn weddio. Diolch yn ti o Dduw am gyfle arall i ddod i'th di ac i geisio dy wyneb i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i nerthu ni a byddwn ni'n daddoli mewn ysbryd ar gwirionedd. Tywallt ysbryd arnom i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy gan Erem i rif 129. O Iesu mawr, fy meddyg, gwell, gobaith yr holl ynysoedd pell. Disg i mi seinio i maes dy glod, mae di gyfnewid wyt erioed. 129 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi nesaf sydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, ond fydd yr un nesaf yn cael ei gynnal mis Medi yr 20. Felly fydd dim y mis yma, mis Awst, ond fe fydd yr un nesaf yn cael ei gynnal mis Medi. Ein hoedfa nesaf yn awn Sy'n am 2:03, ond hefyd yma yna gynhadledd yn dechrau wythnos sydd i Llun, sef gorffennaf y 10 ar 20, gorffennaf 30 tan y 3 o Awst. Oedfa yn Saesneg ei iaith, ond fe fydd na oedfa Gymraeg am 1/2 wedi 4. Felly wythnos sydd i'r Gwener sy'n dod, Awst y 3, fe fydd na oedfa bregethu yn y Gymraeg am 1/2 wedi 4 fan hyn yn y capel. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu
Tra'r un heistedd, mynd rhif 135. 135. Fe ddawn darlleniad o pistol cyntaf 4, y benod gyntaf ac yn dechrau'n adnod yn y 15fed adnod 15. Felly 1, 4, y benod gyntaf ac yn dechrau'n adnod 15. Eithir megis y mae'r neb a'ch galwodd chwi yn sanctaidd, byddwch chwythau hefyd sanctaidd ym mhob ymarweddiad. O blegyd y mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd canis sanctaidd ydw i fi, ac os ydych yn galw ar y tad, yr hwn sydd heb dderbyn wyneb yn barnu yn ôl gweithred pob un, ymddygwch mewn ofn dros amser eich ymdeithiad, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad, yr hwn a gawsoch trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist megis oen difeus a difrycheilid, yr hwn yn wir ar agordeiniwyd cyn sylfaenu'r byd, eithir a glirwyd yn yr amseroedd diwethaf eich mwyn chwi. Yr rhai ydych trwyddo ef yn credu yn yw, yr hwn a'i cyfododd ef oddi wrth y meirw, ac aroddodd iddo ef o goniant fel y byddai eich ffydd chwi a'ch gobaith yn yw. Gwedi puro'ch uneidiau gan i fyddhau i'r gwirionedd trwy'r ysbryd, i frawdgarwch, diragrydd, cerwch eich gilydd o galon bir yn helaeth. Wedi eich aileni, nid o had llygredig eithir anllygredig, trwy air Duw, yr hwn sydd yn byw ac yn parhau yn Dragwyddol, cynnes pob cnawd fel glaswelltyn yw, a holl agoniant dyn fel blodein y glaswelltyn. Gwywodd y glaswelltyn a'i flodein a syrthiodd, eithir Gair yr arglwydd sydd yn aros yn Dragwyddol, a hwn yw'r Gair a bregethwyd i chwi. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron ac ein bod yn gallu dod trwy enw ac heiddiannau dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob un cyfle, am bob un oedfa, i ddod i ganu dy glodydd, i geisio dy wyneb, i wrando ar dy air di, ac yn gofyn o Dduw y byddi di yn ein helpu yn hyn o beth, wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, y mae yn ymddangos fod tystiolaeth yr eglwys yn gwanhau ac yn lleihau o ran nifer ac yn lleihau i bob ymddangosiad o ran dylanwad ac effaith ar gymdeithas. Ac o Dduw mae yr un drwg yn pentyrru am heion ac yn dod a digalondyd. Ac felly o Dduw i ni yn dod ac yn gofyn i ti i'n nerthu ni ac i'n helpu ni
yn ein gwendid o Dduw. O Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod a tywallt y ysbryd arno. I ni'n gwybod mai dyma yw yr unig ateb. Dyma'r unig beth sydd yn mynd i beri i unrhyw waith i barhau ac i lwyddo i os wyt ti yn dod ac yn arddel y gwaith hwnnw ac yn bendithio ac yn presennoli dy hun yn ein plith. I ni'n ymwybodol iawn o'r frwydr o Dduw ar un drwg yn ceisio rhwystro a dinistrio. I ni'n ymwybodol iawn o Dduw o lwyddiant y byd ac o lwyddiant o bob math o grefyddau a hyd yn oed elfennau o'r ffydd Gristnogol ac eto rhai nad ydynt yn cyhoeddi'r efengyl. Ond o Dduw, i ni yn gofyn am nerth i ddyfal barhau ac i gyhoeddi dy air ac yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac i ychwanegu, i ddod i beri fod yr had sydd yn cael ei blannu yn tyfu ac yn dwy'n ffrwyth. I ni'n gofyn y byddwn ni yn cael y fraint o weld ffrwyth yma yn ein plith ni ac hefyd o Dduw y cawn glywed am llefydd eraill ar hyd a lled ein gwlad sydd yn cael y fraint a'r profiad o weld ffrwyth yn datblygu. O Dduw, i ni yn gofyn yn hyn i gyd, mae ti fydd yn cael y clod. I ni'n gofyn ti'n rhwystro ni rhag cymryd unrhyw clod i ni yn hunan. Ac yn gweddio mai denw di fydd yn cael ei ddyrchafu yn ein plith ni. Felly o Dduw, te'r tywallt ysbryd arno, mi ni'n gofyn i ti i fod yma mewn fath ffordd y fydd pob yr un ohonom ym mha bynnag cyflwr i ni ynddi a byddwn ni gyd yn gallu tystio i'r ffaith ein bod wedi cyfarfod at y dyn, bod ni'n ymwybodol dy fod yma gyda ni. Dy fod ti yma wrth i ni i alw ar denw ac wrth i ni i ganu dy glodydd ac yna wrth i dy air cael ei gyhoeddi. Byddi di yn sicr yn ein plith ni. O Dduw, te'r maddau ni am ein gwendidau yn crwydradau. Ni'n gofyn i ti beidio delio â ni yn ôl ein heiddiant, ond i ti delio â ni yn dy drigaredd fel tad tuag at ei blant. Ac felly ni'n gofyn i ti ddod ac i'n bendithio ni nawr a'n helpu ni yn ein hoedfa. A byddi di yn rhoi yn erth i ni geisio dy wyneb ac i dy ddyrchafu di. Felly te'r bendithio a diogel yn hamser nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dych chi'n ganu emyn rhif 552. Mae syched ar fy nghalon heddiw am gael gwir fwynhau. Dyfroedd hyfryd ffynon Bethlem. Dyfroedd gloiw sy'n parhau. 552 gen i sefyll i'w chanu.
Fydd awen testyn o Epistol cyntaf Pedr, yr benod gyntaf, ac adnod 24 a 25. Cynnes pob cnawd fel glaswelltyn yw, a holl ogoniant dyn fel blodeun y glaswelltyn. Gwywodd y glaswelltyn a'i flodeun a syrthiodd. Eith yr gair yr arglwydd sydd yn aros yn Dragwyddol, a hwn yw'r gair a bregethwyd i chwi. Mae'r pwrpas yr epistol cyntaf yma gan Pedr oedd egluro'n llawnach a thrawiaeth yr Efengil i'r Iddewon a oedd newydd ddod i gredu. Ac roedd angen ei dysgu am ffordd sancteiddrwydd, am ffordd dywioldeb, ac hefyd paratoi y Iddewon ar gyfer dioddefaint ac erledigaeth. Nawr, mae e'n ddirgelwch ond yw e. Mae yna rhyw fath o gydbwysedd yma. Pan yn edrych, pan mae rhywun yn gwneud proffes, i chi'n dod i'r pwynt i chi'n gofyn, a yw'r rhain wedi dod i gredu. Ond mae yna le lle mae rhaid i chi gymryd gair y person, ac cymryd, wel, maen nhw'n gwneud proffes, ac felly y maent wedi dod i gredu. Ond mae yna rhyw bwynt i chi dal yn meddwl, wel, beth sydd wir wedi digwydd. Ac i chi chwilio am y ffrwyth, ac i chi'n gweld tyfiant. I chi'n gweld mewn unrhyw goeden o ffrwythau, neu unrhyw ffrwyth, neu unrhyw lysiau sy'n tyfu. I chi'n gweld yr dechreuadau, ac yna chi'n gweld y cynnydd, ac i chi'n gweld y ffrwyth yn datblygu ac yn dod yn eiddfed. Ac falle dyw'r unigolyn ddim yn ei weld e, ond mae pobl eraill yn sylwi ar y newid, a'r tyfiant yna sydd yn digwydd. Ac pan mae'n raddol, mae'n digwydd yn raddol bach, ond i chi yn gallu gweld hyn. Ond yn yr ysgrythur, mae dal yr hybydd. Mae dal yr hybydd i dysgu'r bobl, a dyma beth mae Pedr yn gwneud, yn paratoi nhw, yn ei dysgu nhw am ddywioldeb. Pam bod eisiau dysgu rhywun am ddywioldeb? Ac eto mae rhaid i ni dal yn bechaduriaid, ac mae eisiau dysgu pobl sut i fyw fel Cristnogion, sut i fyw gogoniant i ddiw. A hyn sydd yn wir i ni'n gweld dros gyfnod o oes cyfan, bod Cristion yn parhau i ddysgu ac yn parhau i ymsancteiddio, ac i chi'n gweld pethau yn newid yn ei bywydau nhw dros 10, 20, 30, 20 o flynyddoedd ac yn y blaen. Ac mae yn ddirgelwch. A dyma beth sy'n digwydd fan hyn, maen nhw'n cael eu paratoi. Ac eto i gyd, mae'r elfen honno, mae yna rhai pethau nad oes rhaid i dysgu. Does dim rhaid dysgu pob dim. Pan mae rhywun yn dod i gredu, mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna wyrth. Mae yna wyrth wedi digwydd. Nid proffes geiriau sydd yn peri hynny, fod proffes yn rhan o'r peth. Ond mae yna wyrth o ddifri wedi digwydd, ac mae'n greadur newydd. Ac nawr mae'r gogwydd wedi newid. Nawr mae'n greadur sydd wedi cael ei biro, wedi cael ei lynhau, wedi cael ei faddau. Mae yn blentyn i ddiw. Mae yna rhywbeth anferthol. Y peth mwyaf gall ddigwydd mewn bywyd, mae rhywun wedi dod i gredu, dod yn Cristion. Ac felly nawr, mae yna rai pethau, does dim angen dysgu'r person yma. Mae'n digwydd yn naturiol. Mae wedi cael ei eni o ddifri, ac nawr mae yn ysbrydol. Nawr mae pethau fel syched am air Duw. Lle gynt doedd dim diddordeb, nawr maen nhw'n sychedu am fod o dan sain yr Efengil. Dyna un enghraifft i chi. Ac mae'n sawl agwedd o fywyd i chi'n gweld. Mae rwyddion o fywyd i'w gweld yno. Maen nhw'n ymateb. Un o'r pethau gorau bys yn un tybio i dweud yw hyn. Mae'r unigolyn nawr am ei ddysgu. Maen nhw am ddysgu. Chi ddim yn gweld hynny cyn. Be chi'n gweld os oes proffes neu beidio? Be chi'n gweld cyn i rywun, neu tra bod rywun yn y byd a heb dod i gredu, dydyn nhw ddim am ei dysgu. Dydyn nhw ddim eisiau cael ei dysgu am y gwirionedd o beth. Ac os ydych chi yn ceisio ei dysgu nhw, mae yna wrthryfela'n digwydd. Ac maen nhw'n trial chwilio am esgus i gyfiawnhau bydolrwydd, os mae y proffes wag yw i. I chi'n gweld, ac ni wedi gweld hwn sawl gwaith dros y blynyddoedd. Dwi'n yn siŵr sawl blwyddyn nawr wedi wrth i ni cwrdd pobl ifanc, ond 30, fwy o flynyddoedd, ac yr unig beth allai dystio yw hyn. O'r rhai byddwn ni'n dod ar eu traws nhw, mi fyddwn ni'n ffeindio bod yr nifer o'r ieuanc yn dadlau eu hachos am fydolrwydd. A ddim am ei dysgu.
Dydyn nhw ddim yn gosod eu hunan o dan gair Duw. Nawr mi fydden ni'n tybio dweud, dyna i chi arwydd clasurol o rywun sydd heb gredu. Rwy'n sydd ddim wedi dod i gredu. Lle'r gwahaniaeth o rwy'n sydd wedi gwneud proffes, maen nhw yn barod i'w dysgu. Maen nhw'n gollwng eu hunan o dan gair Duw ac yn sychedu ac yn newynu am air Duw ac am gyfiawnder. Ac bod nhw'n cael peth yn anghywir ac fe fyddwn ni, i chi'n gweld arwyddion, mae'r rhain eisiau dysgu. Dyna gwahaniaeth. Un enghraifft arall. Yr arwydd o fywyd yma. Ac felly, mae yna rhyw gydbwysedd bach ddirgel yma. Pan mae rhywun dod i gredu, mae yna elfen i chi'n gallu dirnad bywyd. Ond mae dal angen dysgu yn nhw. A fydden nhw dal yn gwneud pethau'n anghywir. Ond fe fydden nhw yn mynd tuag at y nod, y gogwydd at sancteiddrwydd. A dyma beth sydd gan Pedr. Os yw'r rhain gwir wedi dod i gredu, fe fydden nhw yn bwydo oddi ar y peth, ond mae Pedr angen i dysgu nhw. Ond o ddim eisiau dysgu popeth. Mae yna rhai pethau yn naturiol wedi digwydd yn y wyrth. Ac yna chi'n gweld y ffrwyth yn tyfu. Wel, dyna i chi roedd y gefndir bach sydyn. Hoffwn ni edrych fan hyn yn ôl yr adnodau fwy manwl ar dyn ar ei orau, yna nerth gair Duw ac yna'n fer i orffen y gair i chi yma heddi. Wel, dyn ar ei orau, adnod 24, mae'n adnod adnabyddus i chi'n gyfarwydd â hon. Mae yna gyfeiriadau amryw yn yr ysgrythyr at y math yma o adnod. Canis pob cnawd fel glaswelltyn yw, a holl ogoniant dyn fel blodeuyn y glaswelltyn. Gwywodd y glaswelltyn a'i flodeuyn a syrthiodd. Nawr, gai jyst dweud cyn i fi mynd ymhellach, sylwch, yma yna gymhariaeth bod dyn fel blodeuyn. Mae yna rhywbeth arbennig am ddyn, ond dios na. Felly mae rhaid i ni gydnabod hynny, ac fe byddwn ni'n cyffwrdd arno fe nawr. Ond eto gyd, mae'n gymhariaeth trienus. O feddwl yr hyn y mae dyn yn meddwl am ei hun. Does dim ots ble ni'n edrych. Os dim ots pa wlad bynnag yr edrychwn, dywyswch chi unrhyw wlad o'ch dewis chi heddi. Beth ni'n cael gweddi allan gwledydd, a byddwch chi'n dewis gwlad, a beth chi'n edrych ar y wlad honno heddiw, ac yna beth chi'n mynd o genhedlaeth i genhedlaeth am ganrifoedd o flynyddoedd, hyd at y presennol, mi fyddwch chi'n ffeindio hyn. Mae pob dyn yn dyrchafu ei hun. Dyna be fyddwch chi'n ffeindio. Ewch chi unrhyw wlad, unrhyw draddodiad, unrhyw genedl, unrhyw oes, ewch nôl 500 o flynyddoedd yn ôl, 1000 o flynyddoedd yn ôl, 100 o flynyddoedd yn ôl, ewch 50, ewch i'r dydd presennol. Yr hyn fyddwch chi'n ei ffeindio yw hyn, fe geir yna falchder, mae yna falchder cynhenid yng nghalon dyn. Genir, fel i ni'n gwybod, dyn yn bechaderus, dyma yw ei gyflwr a does dim rhaid aros tan i bechod cyntaf unigolyn ddod cyn gellir galw'r person hwnnw yn bechadur, achos i ni'n gwybod mae dyn o enedigedd yn bechaderus, dyma yw ei gyflwr naturiol. Ac i ni'n gweld fod e'n pechu o'r eiliad cyntaf gan ei fod yn bechadur. Ac ynddo fe welir y balchder yma sydd yn ei wahanu o Dduw. Ac yma ei weld bob man, pob un, hyd yn oed yr rhai sydd yn ymddangos fel nad ydynt yn falch. A falle bod hwnna'n fath o falchder hyd yn oed gwaith. Rhai sy'n rhedeg arnynt ei hunan ac yn dweud dydw i ddim fel hyn a dydw i ddim fel llall. Ond elfen arall o falchder yw falle bod nhw eisiau pobl i ddweud, o na, dwi ti ddim o'r wael wedi'r cyfan, ac mae yna rhywbeth amdano ni sydd yn hoffi clod. A dyma beth ni'n gweld, balchder cynhenid. Ac y mae dyn yn meddwl ei fod yn well, nag yr hyn yw e. Yn wir, i ni yn gwybod fel mae'r adnod yn cyfeirio ato. Mae creadigaeth yn rhyfeddol, y mae dyn dal i cael ei gymharu ar blodeuyn. Ynddo fe welir hyfeddodau'r greadigaeth, ond yma eto fe welir ffolineb balchder dyn. Nid yw yn barod cydnabod mae'r rhodd yw y cyfan. Dychmygwch yr hosyn. Petai yn gallu siarad, a'r hosyn yn dweud, edrychwch arna fi, edrychwch ar y lliwiau, edrychwch ar fy mhrydferthwch, dewch a'ch gosodwch eich trwyn ac arogleiwch y persawr. O, mae'n hyfryd. Dychmygwch petai yn bosib. Be fyddech chi'n dweud oedd yr hosyn? Wel, doedd dim lot o ddewis ydy. Mi rwy ti'n rosyn. Dyna sut ges di dy greu.
Byddai cennin pedr, o dyna chi blodau, neu beth bynnag. A bydde fe'n hirt byddai'r rhain yn llawn balchder, yn dyrchafu ei hunan dweud dwi'n well na'r blodyn draw fyna, drychwch arno fi. Mae gen i flodau pert, a mae gen i bersawr rhyfeddol. Bydde chi'n meddwl mae'n hirt, ond beth mae dyn fel mae dyn yn llawn balchder? Pa bynnag ddoniau sydd gan ddyn. Rhoddion ydynt gan ei greawdwr. I ni'n ei weld e. Mae e'n rhemp trwy gydol cymdeithas. Mae pobl yn cael eu perswadio ei bod nhw'n well na pobl eraill. Mae'n rhai dyddiau nawr, rhai wythnosau, fe fydd na ganlyniadau tygau a lefel A. Ac fe fydd na ganran o disgyblion fydd yn mynd i gael eu canlyniadau. Yn naturiol yn meddwl bod nhw'n bobl gwell na'r rheini draw fyna. Chos dyn nhw ddim cweit wedi cyrraedd safon rhain fan hyn. Ac yna, fydden nhw'n mynd am swyddi, a pan maen nhw'n mynd trwy'r coleg a cael eu graddau, neu beth bynnag, neu ddim mynd i cael y swyddi, a fod y cyflog cyntaf yn dod. A mi fydd na rai yn naturiol yn ôl i cynhenid nhw, yn edrych ar eu cyflog nhw, ac yn meddwl, mae gen i tipyn bach mwy na'r rheini, achos dwi'n berson gwell na nhw. Fydden beth yn dweud ni, fydden neb yn mentro dweud ni, wel rhai yn mwy afrydd ddim. Ond dyna be maen nhw'n meddwl, dwi'n berson gwell, dwi'n well na'r rheini. Dwi wedi llwyddo. Neu, os ych chi'n cael gwahoddiad i gwahanol bethau a mae ffrindiau yn cael eu gwahodd ac i chi ddim, ac mae'r rhai sy'n cael eu gwahodd i bob un parti. Mae'n meddwl, drychwch arno fi, dwi wedi cael y gwahoddiad, dwi gymaint gwell, mae pobl yn hoffi fi, drychwch ar yr holl gwahoddiadau dwi'n ei gael. Ac yna mae dyn yn cael ei ddyrchafu, mae dyn yn dyrchafu ei hun. Mae'n meddwl, drychwch pa mor dda dwi. Mae'n dod i ffordd ni'n edrych golygus, mae rhai pobl wedi cael ei geni, wel pob un wedi cael ei geni gyda'i golygon. Sim lot ni'n gallu wneud, nagos. Dwi ddim yn gallu wneud lot am fy ngolwg i, fel yno dwi. Chi gallu newid tipyn bach ar eich gwallt chi, beth ni'n cael rhyw stwff arbennig i wneud fy ngwallt i'n ddi unwaith eto. Gallen ni'n wneud na, siwr o fod sydd yn newid fy ngolwg i, ond dwi ddim yn gallu wneud llawer heb talu cwbl o filoedd o bunnoedd. Dwi'n naturiol fel hyn. Yn anffodus neu yn ffodus, pa bynnag ffordd chi'n edrych ar y fel na ydw i. Dwi'n aml yn meddwl, dwi'n gweld rhai dwi wedi dysgu, a dwi'n gweld nhw, dwi'n gwybod mae'r rhain yn mynd i fod yn 6, troedfed, 8. Dwi'n gwybod, maen nhw'n mynd i fod, a dwi'n gwybod mae'r tebygolrwydd fydd rhain yn chwarae i Gymru, achos maen nhw mor fawr. Yn naturiol maen nhw'n fawr, ond oedd ni methu bod yn fwy. Dyma yw fy nhaldra i, dwi wedi stopio tyfu ers sawl blwyddyn. Felly allai lledu tipyn bach efallai, ond hwnna'n digwydd, ond allai ddim yn dalach, fedrai ddim yn dalach. Felly allai i ddim fod lot o werth, pan nhw'n taflu'r bêl mewn i'r linell yn y rygbi, bydd rhaid i rywun tal fy nghodi i fyny, mwyn i fi fod chydig bach yn uwch. Fedrai i ddim wneud fy hunan yn dalach. Fedrai ddim wneud fy hunan lot mwy galluog. Mae yna lefel o allu gen i, ac fe allai weithio'n galed, ond mae yna ryw lefel fedrai i ddim mynd ymhellach. Fydd rhaid nhw chi gallu mynd lot ymhellach na fi. Falle, bydde fe'n neis meddwl fod rhaid nhw chi ddim cweit mor glyfar a fi, sa'n credu bod hwnna'n bosib. Licen i gwrdd â'r rhai sy'n mwy ar fy lefel i, bydden ni'n teimlo'n drychwch, achos beth yw'n natur dyn? Dwi'n tipyn bach mwy glyfar na ti. Ond nid yw e, mae'n hyll, snobyddrwydd, mae'n erchyll, ond yw e. Ond mae'n rhywbeth sydd yno ni, mae yna rhywbeth yno ni sydd yn meddwl ein bod ni'n well ar rhywun arall, pinnau bod ni'n dweud a'i ffeidio. Achos dwi'n fwy pert, mwy golygus, talach, cryfach. Fwy galluog. Mae'n digwydd ym mhob maes. Ac eto i gyd, sut ydyn ni? Fel ydyn ni? Oherwydd bod ein creawdwr wedi peri ein bod ni fel hyn. Dyw hwnna ddim yn cyfiawnhau ac yn esgusodi tymer a elfen hyll yn ein personoliaethau na, mae'n ni'n atebol am rheini. Dwi'n sôn am y doniau yma. Am y meddwl, a'r galluoedd yma sydd gyda ni. Ac eto i gyd, i ni'n mor hwydd, mor gloi, i ni'n dyrchafu'n hunan, ac i ni'n edrych lawr y snobyddiaeth yma ar ei weithaf. Mae'n erchyll. Pobl sy'n edrych lawr eu trwynau ar eraill. Wel, mae hyn i weld drwy'r adeg, ble bynnag i ni'n edrych. Nid yw dyn yn sylweddoli'r hyn sydd yn wir amdano, mae e'n ddall, ond yw e. Dyma beth sy'n mor drienus, y pobl fwyaf llawn hunan. Rheinau o mor drienus ydyn nhw. Dyna i chi gyflwr, mae e mor drienus i'w gweld nhw, lle maen nhw wir yn credu bod nhw'n bobl gwell.
Ac yn edrych lawr, dyn nhw ddim yn y deall. A beth ni'n gweld fan hyn yw bod nhw'n gwbl ddall yn ysbrydol. Gwbl ddall. Dyn nhw ddim yn deall. Dyn nhw'n gallu gweld ffolineb ei balchder. Nid yw am roi unrhyw clod na diolch i'w greawdwr am yr hyn sydd ganddyn nhw. Ac mae'r adnodau yma'n datgan yn eglur yr hyn sydd yn wir am ddyn pan mae dyn ar ei orau hyd yn oed. Pan mae dyn wedi llwyddo ym mhob maes posib, pan mae wedi tyfu ac wedi datblygu, pan mae wedi cyrraedd ei lawn potensial, dwedwch, pan wedi llwyddo yn ei waith ac wedi ennill y cyflog mwyaf posib, pan y mor boblogaidd a llawer o gyfeillion a chysylltiadau ganddo, pan mae hyn oll yn wir. Beth mae Pedr yn dweud, mae e fel blodeuyn yr ardd. Blodeuyn sydd wedi llwyddo tyfu, yn ymddangos yn gryf ac yn llawn bywyd. Mae pan yn disgleirio, llawn prydferthwch, llawn lliwiau ysblenydd, yr arogleion persawr ac eto i gyd, be mae'r adnod yn dweud, canis pob cnawd fel glaswelltyn yw, a holl ogonion dyn fel blodeuyn y glaswelltyn. Gwywodd, dyma beth sy'n wir, gwywodd y glaswelltyn a'i flodeuyn a syrthiodd. O fewn amser byr yn naturiol, fe fydd y blodeuyn yn gwywo. Fe fydd dyn yn byw am gyfnod, ond ni fydd yn byw am yn hir ar y gorau. Ac eto mae dyn yn byw fel petai am fyw am byth. Nid yw am feddwl am dragwyddoldeb ac fe wrthoda ystyried tragwyddoldeb. Ond fel y gwelwn ar y funud, y gerddi yn dioddef, ond ydyn nhw, chi'n edrych mas ar eich gwair ac mae wedi newid y lliw oherwydd ychydig wythnosau o heilwen a diffyg glaw am ychydig wythnosau. A ni'n gweld planhigion yn gwywo. Gwelais i'r mint pnawn yma wrth i fi'n allan i baratoi. Oedd yn iawn chydig o ddydyn ôl, mae wedi dechrau sychu lan yn barod. Wythnos. Oedd yn iawn wythnos diwetha, neu pythefnos yn ôl. Mae wedi dechrau sychu lan, a wedi crino, mae wedi mynd bron iawn. Achos dwi ddim wedi bod yn dyfrio. Cyfnod byr, pythefnos tair o dywydd braf, a dwi ddim mor braf ar rhai gwledydd, a maen nhw'n cael dywydd poeth iawn, ac fel petai nhw'n ymddangos a beth yn cwyno, ond i ni fan hyn, i ni'n gweld y blodau yn gwywo ac yn marw ar ôl pythefnos tair. Cofio, yn yr hen di, lle o'n i'n byw tua blwyddyn yn ôl, coeden, dim coeden palmwydd oedd e, ond o ryw fath o goeden palmwydd. Ac yr oedd yna rhyw ddail hir tenne. Ac oedd bach yn iwsans, achos dros y blynyddoedd oedd y dail yma'n syrthio, penterau o'r dail yma, hir, ac yn sychu lan, ac yn gorwedd ar y gwair angen i pigo nhw lan. Ac oedd ni'n gweld sawl un o'r rhain mewn ambell i le arall yng Nghaerdydd. Coed pryn siwr o fod. Ac yna fe gafon ni eira, a gafon ni rew pan oedd -10. Ac fe farwodd y goeden. A bob un dwi wedi weld yng Nghaerdydd, a dwi'n mynd i gweld nhw ers ni, pythefnos o oerni, ac mae wedi gwywo, wedi marw. Dyna pa mor rhwydd yw e. I blanhigyn i fynd. Pythefnos o tywydd poeth, maen nhw'n marw. Pythefnos o tywydd oer iawn, mae'r rheini'n marw. Mae'n anhygoel, mae'n digwydd tramser. Mor hwydd, mor sydyn, y peth lleiaf yn dinistrio. Dim ond ychydig o newid ar yr hinsawdd, a dyna sydd yn wir am ddyn. Ond nid yw e mor wir am ddyn. Bod dyn llawn balchder, llawn hyder, un peth bach sydd angen digwydd, ac mae'r bywyd yn cael ei trawsnewid. Un damwain bach sydd eisiau, un damwain yn y gwaith, un damwain ar y lôn, un peth bach sydd eisiau digwydd, ac mae'r bywyd yn cael ei trawsnewid, mae'r ysbytau yn llawn o bobl, lle un dod nhw llawn nerth a llawn bywyd, mae rhywbeth bach di digwydd. Ond mae rhywbeth anferth, di trawsnewid bywyd, mae mor drist. Salwch, un salwch bach, ac yn sydyn iawn, dwi ddim yn fach, mae'n trawsnewid popeth. Ac hyd yn oed os na chawn salwch neu ddamwain, mae henaint yn dod, mae'n dod yn gloi yn diwe. Ac fe fydd yr adnod hon dal yn wir, fe fydd y cnawd yn gwywo. Yr holl ymdrech i wella ymddangosiad y cnawd, i wella gwybodaeth y meddwl, i gryfhau'r cyhyrau, y cyfan yn dod i ben mor ddisymwdd, mor gloi.
Fe fyddwn ni'n gwywo, mae dyn mor falch. A dyw'r golygon ddim yn para, os ych chi'n edrych yn bert, os ych chi'n person wedi cael ei eni ac ych chi'n digwydd fod yn bert neu'n olygus neu beth bynnag, mae dwi'n yn para tan i chi tua 27, 28, a chi'n dechrau heneiddio. Mae'n anhygoel. 27! Rhywbeth felly dath y blewyn gwyn cyntaf gen i. Erbyn 30, dath tipyn bach mwy. Ac yna sylwes i o dan y llygad yma. Chi'n gweld o dan y llygad yma? A chi'n gweld y llunelau'n dechrau cynyddu. Erbyn 30, 32, 33, o'n i'n cael yn cydnabod ar rhywun hen. 33. Pryn wedi bod ar y ddeiar. Erbyn 40, dyna ni. Be sy'n ei gwybod chi'n 50? Pobl merch chi'n hen. Ac mae'r amser yn hedfan. Dydych chi ddim yn ifanc yn hir iawn. Chi ddim yn olygus yn hir iawn. Chi ddim yn fod yn bert iawn yn hir iawn. Chi ddim yn mynd i fod yn glyfar yn hir iawn. Achos fydd y wybodaeth i chi wedi treulio'r holl oriau i ddysgu. Hen ffasiwn mewn tua 5 mlynedd. So chi'n mynd unrhyw faes yn meddwl bod chi wedi'r holl waith yn dysgu fe, maen nhw wedi ffeindio pethau newydd i'w dysgu. Mae'n rhaid i ail ddysgu'r cyfan, peiriannau, pob beth. So mae'n holl wybodaeth yna, rhywfaint o help, ond dwi ddim yn bopeth nag yw. Achos beth sy'n digwydd? Mae'r corff yn heneiddio, ac mae'r peth lleia yn gallu tynnu'r bywyd i ffwrdd. Mae'r peth lleia, hyd yn oed os does dim byd yn digwydd. Os fyddwch chi'n byw tan bod chi'n mor hen a sydd ffosib, yna mae'n dechrau gwywo. Iago 1:10, a'r cyfoethog yn ei ddarostyngiad, canis megis blodeuyn y glaswelltyn y diflannau fe. Canis cyfododd yr hael gyda gwres, a gwywodd y glaswelltyn, a'i flodeuyn a gwympodd, a thegwch ei bryd ef a gollod. O, dwi mor bert nawr. Dwi ddim mor grif nawr, o, chi'n gweld rhain, o, maen nhw mor grif. Ond yna, arbyn nhw'n sy'n cael 30, dwi nhw'n cweit mor grif dim mwy. Dyn nhw ddim cweit mor grif, ddim cweit gallu codi'r un fath o bwysau dim mwy. A thegwch ei bryd ef a gollodd. Felly hefyd y diflanna'r cyfoethog yn ei ffyrdd. Wastad yn meddwl mae'n rhyfedd, os ych chi'n gwylio unrhyw ffilm am rhywun enwog yn actio ar y ffilm yma, chi wedi weld am ein hen un, chi wedi weld sawl gwaith, a chi'n gwylio y ffilm yma, falle yn gwylio fe, falle wythnos nesaf. Os ych chi erioed wedi mynd i weld, neu rhywun eitem newyddion, a maen nhw ar y newyddion nawr. Mae'n sioc yn diwe. Chi dal yn meddwl maen nhw'n edrych yr un peth ac yn y ffilm. 30 o flynyddoedd i mynd heibio. Ach, maen nhw'n edrych yn hen. A falle dwi'n meddwl 50 yn ochr. O, sbach, maen nhw'n edrych yn hen. Ond i'n meddwl bod nhw'n aros fel yn y ffilm. A mae rhai nhw'n treulio gorau. Maen nhw'n talu miloedd o bunnoedd i tynnu'r croen yn ôl. Lliwio'r gwall i edrych yn ifanc, peintio'r gwyneb i cael gwared ar y llinellau, gwisgo'n smart, maen nhw dal i edrych yn hen. Dal i edrych chydig bach yn hun ag yr oedden nhw. A chi gallu nabod, na, dyn nhw ddim cweit fel maen nhw'n neud mas i bod nhw. Be sy'n digwydd? Mae'r cyfoethog hyd yn oed. Mae'r pethau yma'n diflannu, mae'n gwybod, gyda chi ni symud ymlaen. Nerth Gair Duw, adnod 25, eithir Gair yr arglwydd, ni'n edrych ar be mae dyn fel. Eithir Gair yr arglwydd sydd yn aros yn Dragwyddol, a hwn yw'r gair a bregethwyd i chwi. O, dyna i chi wahaniaeth, lle gwelir dyn yn gwywo ar y peth lleiaf ac yn sydyn iawn ar ôl ei eni. Ac eto'r fath ffolineb i fod mor falch pan does ganddo ddim byd i fod yn falch amdano. Ac os yw e'n falch am yr hyn sydd ganddo fe, dwi ddim yn cydnabod mae rhodd gan Dduw yw e. Bod ganddo fe'r peth yma, achos dyna sut y creuwyd e gan Dduw. Ond mae dyn mor llawn balchder. Ac mae'r cyfan yn diflannu, mae cyfoeth nhw'n diflannu, mae prydferthwch nhw'n diflannu, mae ei galluoedd nhw'n diflannu, ac maen nhw'n gwanhau ac yn gwywo. Ond yma i chi Gair Duw, mor wahanol. Matthew 24, adnod 35. Nef a deiar a'n heibio, eithir fy ngeiriau uned a'n heibio ddim. Popeth cnawdol yn dod i ben, ond yw e? Ond nid felly'r hyn sydd yn ymwneud â Duw, nid oes terfyn. Mae yn dragwyddol, mae ei air yn dragwyddol, dyma beth sy'n wir am air Duw. Nid oes dechrau i air Duw ac nid oes diwedd i air Duw. Psalm 119, adnod 160, gwirionedd o'r dechreuad yw dy air. A phob un o'th gyfiawn farnedigaethau a beri yn Dragwyddol. Mae'r holl ganllawiau, datganiadau, cyfarwyddiadau, gorchmynion yma'n para hyd byth.
Dyma beth sy'n wir, y mae gair Duw ers y dechreuad. Mae yr un mor bwerus nawr ag yr oedd ar y dechrau. Maen nhw'n para beth. Pan ych chi'n edrych ar cyfraith gwlad. Ond ydyw cyfraith gwlad yn ddibynnol ar ffolineb y llywodraeth presennol. Pan mae cyfraith yn cael ei greu, dwi ddim yn siŵr pa mor hawdd yw ei newid cyfraith, ond maen nhw yn gallu newid cyfraith. Falle bod yn goffa mynd trwy rhyw broses, ond mae cyfreithiau yn newid ac mae'r llywodraeth yn creu cyfreithiau newydd, a rhai rhyfedd iawn hefyd, a rhai dieflig iawn hefyd. Ond hyn i ni weld fan hyn yw fod cyfraith yr arglwydd yn sefyll i dragwyddoldeb. Nid yw'r safon yn gostwng, does dim ots pa genhedlaeth, mae'r gyfraith yn para yr un peth, does dim ots, dim ots o fod yr oes fod yn heddiw yn ceisio newid y gair. Chi'n gweld cyfieithiadau llipa yn cael ei creu ond does na. Dwi'n licio gair Duw a maen nhw'n trio newid e. Hyd yn oed rheini, hyd yn oed y cyfieithiadau newydd, dydyn nhw ddim wedi llwyddo tawelu gair Duw. Dwi ddim wedi newid dim. Yr unig broblem sydd gyda ni, wedi ni copïau di-werth yma o air Duw wedi cael ei gyfieithu yn anghywir. Ond hwnna ddim yn effeithio ar y gair, mae'r gair dal yn byr, mae'n Dragwyddol, ac mae'r gair, y cyfieithiad cywir dal yr un mor bwerus ac yr oedd hi. Mae cyfraith Duw dal yr un mor berthnasol ac yr oedd hi. Sdim ots os yw pregethwyr modern yn trio pregethu efengil newydd, beth ni'n ffeindio heddi yn y pwlpidau, fe fydd na bobl yn pregethu fod y broffes lleian ddigon i fynd â chi'r nefoedd. Fe fydd na rai yn dweud, does dim ots os ych chi'n byw gyda'r byd. Sdim ots beth chi'n neud ar nos Wener a nos Sadwrn. Sdim ots os nad owch chi'r oedfa yn reolaidd ar y Sabat. Cyn belled bod chi yn trio eich gorau ac yn ei rhyw broffes, mae'n iawn. Nawr bod nhw'n dweud na dw, hwnna ddim yn gwanhau gair Duw. Mor anghywir ydyn nhw. Mae gair Duw, mae gyfraith yn aros yr un peth. Mae'r safon dal yr un peth. Y beth mae'r pregethwyr yma'n dweud, mae'r gyfraith yr un mor bwerus. Mae'r disgwyliadau, yr un peth, Eseia 40:6-8. Y llef a ddywedodd gweidda, yntai a ddywedodd beth a weidaf, pob cnawd sydd wellt, a'i holl o didogrwydd fel blodeuyn y maes, gwywa a gwelltyn, syrth y blodeuyn, canis ysbryd yr arglwydd a chwythodd arno, gwellt yn ddiau yw y bobl, gwywa a gwelltyn, syrth y blodeuyn, ond sylwchwn, gair ein Duw ni a saif byth. Pan yn meddwl am Capel a phregethwyr yr oes hon, o gymharu ar y degau eraill, nad oes na gymaint wedi trio newid y neges. Ond yr hyn a wyddom, ni fydd gair Duw yn newid dim. Mae'r efengil yr un peth, mae ei addewidion yr un mor sicr a chadarn heddiw ag y buodd erioed. Gallwn ddibynnu yn llwyr ar addewidion yr arglwydd, y sawl a ddaw at Grist. Ni fydd yn ei gwrthod. Dyna chi addewid. Ac be bynnag fydd yr efengil mae pobl yn ei phregethu, mae'r gair yna dal yr un mor wir. Y sawl a ddaw at Grist, na fydd yn ei gwrthod. Yn yr un mor wir heddi ag y buodd, pan ynganwyd y tro cyntaf. Pan i ni meddwl nerth gair Duw a thragwyddoldeb ei air, cyn llunio'r byd, y cyfan yn ei le, does dim terfyn. Pan pob dim arall yn gwywo, dyw ei air ef ddim yn gwywo. Mae yn gwbl ddibynadwy. Hyd yn oed fod y capel mor wag. Hyd yn oed oes pobl ddim yn gwrando. Hyd yn oed os nad oes unrhyw awydd gan bobl i ddod i geisio'r arglwydd. Dyw ei airau ddim wedi gwanhau. Dyw ei airau ddim yn llai dibynadwy. Mae yr un mor dibynadwy. Yr unig beth gallwn ddibynnu arno yw gair Duw. Nid yw geiriau dyn yn werthym. Ffolineb yw pwyso ar air dyn. Nid yw pwyso ar wleidyddiaeth ac ar athroniaeth ac ar ein syniadau ni'n hunan yn werthym. Gan y byd yn gwywo fel y cyfan. Ond nid felly gair Duw. Mae'n abal i draws newid enaid. Gall gyffwrdd am erddiennau o eneidiau mewn eiliad. Ond nid yna yw'r cyffro. Ond nid yna sydd yn ein lloni ni. I'n gwybod pan y bydd yr arglwydd yn dymuno y bydd ei air ef mor bwerus, y gall gyffwrdd a merddiennau o eneidiau mewn eiliad. Gall cenedl gael ei throi ben i weired ar amrantiad mewn eiliad gall e newid.
Fe all yr holl sefyllfa'r holl hinsawdd crefyddol newid mewn eiliad os yw'r arglwydd yn dewis, os yw e'n dweud y gair, fe fydd ei air ef mor bwerus, mae e'n dragwyddol, mae e'n mor nerthol. Dyna chi bosibiliadau bob tro cyhoeddi'r gair Duw. Bod ambell waith dod mewn fan hyn. Mae'n gallu, falle dylwn ni'n cydnabod falle byddwch chi'n siomi, mae'n gallu bod yn ddigalon. Dod trwy drws. Cofio chydig wythnos yn ôl. Gyda yna tri yma. A mae'r galon ambell waith yn suddo. Chi'n meddwl, dyna ddyddiau blin. A dod dim llawer na di syl na chwaith. A chi'n meddwl, capel mawr. 600-700 gallu bod fan hyn. Lot o Gymru yng Nghaerdydd. Ac chi'n meddwl, pa obeth sydd â ni? Pa obeth? Pwy sydd eisiau gwrando ar gair Duw? Sicr yn y prynhawn. Mod well bod gatre, cysgu, gorffwys, beth bynnag. Mae mor chi'n meddwl, oes gobeith i'n gwlad ni? Pwy wythnos nesaf gynhadledd, lle dylse'r lle fod yn orlawn? I ni'n gweddio bydd e. Ac chi'n meddwl am bellad, mae mor anodd. Mae mor anodd. A chi'n meddwl, yw gair Duw, oes na nerth iddo fe. A fydd na ffrwyth yn dod yn y dyddiau yma. Ac chi'n meddwl, wel, y gall yr arglwydd mewn eiliad traws newid cenedl. A dyna i chi'r cyffro. Ac felly erbyn amser chi'n cyrraedd tua fan hyn. Teimlo lot yn well. Chi'n meddwl, wel, os dos neb yma. Mae yna rai pregethwyr yn pregethu a nesa at neb yno. A dwi ddim hyd yn oed ar y we. Dwi ddim yn cael ei recordio. A maen nhw'n dechrau bore di llun i baratoi pregeth arall a neb yn mynd i wrando yno fe. A maen nhw dal i wneud e. Sil ar ôl sil. Dros y canrifoedd mae wedi digwydd. Pam? Achos ni'n gwybod nerth sydd yng Ngair Duw a'r amrantiad mewn eiliad os yw'r ysbryd glân yn dod i lawr gallai traws newid. Fe allai traws newid yr holl sefyllfa. Fe allai lenwi fan hyn os mae dyna yw ei wellus a falle na fydd os na dyna yw ei wellus ond ni'n gwybod ar eiliad gall pethau traws newid yn sydd. Dyna bosibiliadau, ac felly mae e'n peri fod bob un oedfa yn llawn cyffro. Dyna beth oedd yn had yn ddim yn licio pan oedd yn yr ysbyty. Doedd e ddim eisiau colli dim un oedfa, dim un cyfarfod, dim un astudiaeth, dim un cwrgweddi, dim un oedfa bregethu, dim un. Pam? Beth os daw yr arglwydd lawr? Gai ofyn ydych chi'n teimlo felly? Beth os daw e lawr? Beth os daw e pnawn yma? Beth os daw e heno yma? Beth os daw e yn ystod yr wythnos? Beth petai wedi dod yn ein cwrgweddi nos Iau? Beth petai ymweliad mawr wedi dod a'i dywalliad lawr? Sa eisiau colli na? Fe allai traws newid mewn eiliad, dyna gair Duw. Dwi ddim fel dyn yn mynd yn hen, a pam yn 25. Mae rai nhw chi fan hyn meddwl, dwi'n llawn cryfder, dwi'n edrych yn cŵl, mae'n gwallt i'n mynd rown fan hyn. Lle dweud un oeddech chi, fydd y gwallt yn troi lliw, fydd e'n mynd, byddwch chi'n hen cyn i chi droi 30. Fyddwch chi ddim yn gallu redeg mor gloi, fyddwch chi'n mynd cofio cystal. A fydd neb eisiau chi, nid chi fydd y trend diweddara, fydd na rhywbeth arall yn dod. Ond mae dyn yn mi'n gwywo'r eiliad i cael ein geni, ond mae gair Duw yn dragwyddol, mae e'n llawn nerth, mae'n gwbl ddibynadwy. A pan cyhoeddi'r ffordd iachawdwriaeth, dyna i chi gyffro. Bob un oedfa yn enwedig pan mae'r groes yn cael ei chyhoeddi a ffordd iachawdwriaeth a Iesu Grist a'i waed yn llifo. Bob un tro mae'r potensial falle dawennau dod dywyllwch i oleuni. Pam? Achos dyma beth mae Duw wedi addo i fendithio. Pan mae cyhoeddiad o air Duw, mae gair Duw yn rhyfeddol. Pan cyhoeddir am bechod, am Grist, ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Hyn sy'n wir Hebreaid 13 adnod 8. Iesu Grist ddoe a heddiw yr un ac yn dragwydd. Chi'n gwybod am unrhyw beth arall sydd yr un yn dragwydd? Dydw i ddim nago. Dwi wedi newid tipyn. Ac os fyddai byw ac iach am 10 mlynedd arall, fyddai wedi newid cryn dipyn erbyn hynny. Mae'n 10 mlynedd. 15. Dwi ddim eisiau meddwl am y peth.
sut olwg fydd yna. Ydych chi'n gwybod am unrhyw beth? Mae gair Duw, mae Iesu Grist, ddoi a heddi, yr un ac yn Dragwyddol. Mae air, be bynnag mae'r efengylwyr modern yn ceisio i'w wneud gyda'i pregethu nhw o'r efengil fodern yma, llawn cyfaddawd, hwnna i gyd, bod yn edrych mor gryf o gymharu â ni, dyw e ddim yn mynd i lwyddo. Methiant yw bob un ymgais. Ac fydden nhw'n troi nhw'n drychwch arnoch chi mor wan. Ydyn ni'n edrych yn wan, ond allai ddweud hyn wrth chi, dyw'r gair ddim. Ac y mae gair Duw yn dragwyddol, y mae yn mor nerthog, mae yn holl alluog, y mae Duw yn holl alluog, ac y mae'r efengil mor bwerus y mae'n abal i wneud beth bynnag, a dyw e ddim yn pylu, dyw e ddim yn gwywo, dyw e ddim yn gwanhau. Efallai bod ni'n edrych yn wan, ond dyw'r gair ddim, a dyw'r efengil ddim. Wel, i orffen, gair i chi. Os ych chi wedi bod yn cysgu hyd yn hyn, gai ofyn i chi ddeffro. Os ych chi bod eistedd lawr a ddim gwrando, gai ofyn i chi eistedd lawr a gwrando. Chi'n gwybod beth, achos falle mae dyma fydd y tro olaf clywch i'r efengil. Mae'r bris mor anferthol, ond diw e, mae e mor anferthol. Edrychwch ar y newyddion a be ni'n ei glywed trwy'r amser yw'r rhai yn ei ieuenctid, yn nerthu ei ieuenctid, rhyw ddamwain erchill yn digwydd tra'r ei gwyliau ac wedi cael ei taflu i dragwyddoldeb. Roedden ni'n cael gymaint o hwyl, roedden ni'n mwynhau'n hunan, ac eto i gyd yn cael ei chwipio i ffwrdd i dragwyddoldeb. Pwy a wyr, faint fwy fydd yn ystod y gwyliau haf yma. Gymaint o bethau'n digwydd sydd yn profi bod ni fel blodeuyn yn gwywo. Felly gai ofyn i chi wrando. Hyd yn oed os nad i chi am wrando, gwrandewch pam, mae hwn mor bwysig. Mae'r peth pwysica glywch chi yn eich bywyd chi. Mae bob un oedfa bregethu mor bwysig bod chi'n gwrando. A ydych chi wedi deall? A ydych chi wedi ymateb i'r efengil? A yw eich proffes chi yn real? Mae rhaid i ni gyd ofyn hynny. 25 beth yw'r gair ar arglwydd sydd yn aros yn Dragwyddol, a hwn yw'r gair a bregethwyd i chwi. Dywed Pedr, mae hyn a bregethwyd dros y canrifoedd, hyn a ddywed y proffwydi, hyn a gyhoeddodd Eseia, dyma'r gair a bregethwyd iddynt hwy. Ac i ni'n dymuno bod ni'n gallu dweud gyda pob cydwybod, mae dyma'r gair a bregethwyd i chwi heddi. Dyna'n gobeith ni. Nawr, efallai gallai'r rhai dadle, efallai bod chi ddim cweit yn dweud yn y ffordd iawn. Dwi'n yn licio ffordd chi'n dweud, dwi'n yn licio chi'n codi llais, dwi'n yn licio chi'n... Gai ddweud hyn, ein gweddi yw dyma'r gair a bregethwyd i chwi. Dydyn ni ddim yn trio newid dim byd o'r ysgrythyr. Dwi'n yn trio plesio neb, i ni am ddweud beth yw'r efengil. Dyma'r gair, yr ymdrechwn ni ei gyhoeddi chi, a dyna trwy ras. Dyma'r efengil y byddwn ni yn ei cyhoeddi chi os cawn ni'r nerth a'r gallu i wneud hynny. Adnod 23 wedi eich aileni, nid o had llygredig, eithir anllygredig, trwy air Duw, hwn sydd yn byw ac yn parhau yn Dragwyddol. Dyma chi'n dangos eich cyd-destun yr holl beth, ond dyma dywed Paul, Rhufeiniaid 10 adnod 8, eithir pa beth y mae efe yn ei ddywedyd, mae'r gair yn agos atat yn dy enau ac yn dy galon, hwn yw gair y ffydd, hwn yr ydym ni yn ei bregethu. Trwy nerth yr ysbryd glân, wrth i'r gair yr efengil gael ei chyhoeddi, bod yr hedyn yma yn cael ei fflannu. Dyna'n gweddi ni, dyna'n dymuniad ni, y bydd yr hedyn yn cael ei fflannu yn eich enaid chi. Dyna'n gweddi, dyna'n gobeith ni. Bod yr hodd o ffydd yn cael ei roi i beri y gallwch gredu ac ymddiried eich eneidiau yng Nghrist. Dyna'n dymuniad ni. Mae pob un a aned yn ddiesgus gan fod digon o dystiolaeth yn y greadigaeth i beri chi geisio. Ond, gai ddweud hyn, chi sydd yma heddi, i chi yn gwbl ddiesgus. Gan yr ydych wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth ac am ryfeddod ei allu i draws newid enaid yn llwyr. Mae'r gair yma sydd yn goleuo tywyllwch yr enaid. Dyma'r gair a bregethwyd i chi. Y gair sydd yn goleuo tywyllwch yr enaid. Psalm 119 adnod 105. Llyser niw dy air i'm traed a llewyrch i'm llwybr. Ond nid yw e'n wir, dyna gair Duw. Mae e'n lysern, mae e'n goleuo, mae e'n dangos y ffordd i chi.
Mae'n dangos y ffordd sut i fyw, mae'n dangos y ffordd sut i farw. Dyna beth yw gair Duw. Mae'n dweud y cyfan i chi. Mae popeth angenrheidiol yn gair Duw. A mae'r gair yma, dwi ddim wedi newid o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n para i tragwyddoldeb. Does dim diwedd. Y mae'r gair yma'n dysgu ni dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dyna yw gair Duw. Y mae gair Duw yn dysgu'r pethau yma i chi. Felly gai ofyn, pa beth am newch chi ar gair a bregethwyd i chi? A ydych chi wedi gwneud y mwyaf o'r gair a bregethwyd i chwi? Mae yna rhai sydd wedi bod yn un plith, wedi ei wrthod, ond ydyn nhw. Ac mae'r blynyddoedd yn mynd heibio. A dyma'r trienni, mae rhai yn ei wrthod nawr. Mae mor driennus, mae'r arwyddion i'w weld. I ni wedi weld dros y blynyddoedd, i ni'n gweld yn digwydd, mae yna nifer o bethau yn amlwg lle chi'n gweld yr arwyddion o gwrthod gair Duw. Tan yn y diwedd ydych chi ddim yn gorfforol yma bellach. Ac mae'r blynyddoedd yn mynd i ffwrdd o adre. Sneb callach os ych chi yn y cwrdd a'i ffeidio. Ac yna mae blwyddyn yn mynd, chi'n mynd i bod i oedfa. 2 flynedd, 3 mlynedd, heb fod i oedfa. 10 yn mynd, 20 mlynedd yn gwbl di ddiw bellach. Di efengil, mor galed, di obaith. Felly gai ofyn i chi, pa beth awnewch chi ar gair a bregethwyd i chwi? Dyna dristwch o feddwl am natur dyn. O na fyddwch yn ystyried geiriau'r salmydd. Pan i chi'n meddwl am ffolineb y peth fod dyn yn gwywo. A does dim byd yn ddibynadwy yn y byd yma, ond y mae gair Duw yn dragwyddol. Psalm 103, adnod 15 ac 15. Dyddiau dyn sydd fel glas welltyn, megis blodeu yn y maes, felly y blodeuau fe, canis y gwynt a drosto, ac ni bydd mwy ohono. A'i le nid edwyn ddim ohono ef mwy. Dyna chi erchyll, lle. Mae'n ofnadw. Ond mae mor wir yn dweud. Canis y gwynt. Dwi'n chwawynt. A gwynt a drosto ac ni bydd mwy ohono. A'i le nid edwyn ddim ohono ef mwy. Ond, adnod 17, ond trigaredd yr arglwydd sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb ar yr rhai a'i hofnant ef a'i gyfiawnder i blant ei plant. Dyna i chi addewid. O ie, mae'n wir, ac mae'n frawychus, mae dyn fel blodeu yn y maes. A dim ond chydig o wynt a mae di mynd. A mae'n gwybod, ti'n bach o hael, ti'n bach o wynt, ti'n bach o law, ti'n bach o oerni, ac mae'n marw, mae'n mynd. Nag i sydd angen, damwain, salwch, neu henaint, mae'r blynyddoedd yn hedfan, ac nag i sy'n digwydd ni'n gwywo. Ond mae gair yr arglwydd, mae'r efengil yn para i tragwyddoldeb. Os ydych chi dod at Grist, at y groes wedi cyffesu'ch pechod ac wedi galw am drigaredd, yna mae'ch enaid yn ddiogel am dragwyddoldeb. Fel gair Duw, mae di addo i chi. Tragwyddoldeb, mae'n mynd lan yn byth. Pa beth awnewch chi gyda'r gair yma? Beth chi wedi wneud gyda'r gair prynhawn yma? O, roedd hi'n boeth. Mae clasur yn dweud. O'n i wedi blino. Bit o gormod yn ymsycuno, ddim yn gallu canolbwyntio. Dyna'n esgus ni trwy'r amser. Dyma nos yn dod, diwrnod hir. Wythnos y gynhadledd yn gwrando ar y gair. A falle ddim wedi gwrando ar dim un gair. Mae rhyw esgus dyn ni trwy'r amser. Pan fyddwch chi'n sefyll ger bron eich barnwr, fydd dim un o'r rheini'n dal dŵr. Fydd e ddim yn gweithio. Fydd e ddim yn ddigon. Y cwestiwn fydd beth i chi wedi wneud gyda'r gair a bregethwyd i chwi. Heddi, bore yma, pnawn yma, hen yma, wythnos diwetha, wythnos nesaf. Beth awnewch chi canis pob cnawd fel glas welltyn yw, a holl y goniant dyn fel blodeu yn y glas welltyn. Gwywodd y glas welltyn a'i flodeuyn a syrthiodd. Eithir gair ar arglwydd sydd yn aros yn dragowydd, a hwn yw'r gair a bregethwyd i chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch i ti am ffordd a chawdwriaeth. I ni yn diolch am sicrwydd a chadernid dy air di, ac ein bod yn gallu llwyr bwyso ar dy air ac ar dy berson ac ar yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni'n gofyn bod ysbryd i ar waith, ac trwy dy air di
a bydde di yn gallu peri a bydd enaid yn dod o dywyllwch i oleuni. Ter gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 288, mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.